Riding in Tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kan salak, asin maumaw kan tama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kaiba sinda David Duliano, asin Irvin Borja. David Duliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos. Ini po si Ervin Borja sa programang Riding in Tandem. Magkariba naman po kita sundong alas 9 ng pagkaaga. Sa lado teknikal, kaibahan ta si Ferds Lozada. Alagad ngunyan mga tugang makakaibanan ta sa programa. Bako si sa to yung original na partner na si Dave Duliano. Siya nagpapahingalo. Medyo may mati. Kaya ang kaibahan ta ngunyan, yaon si Ron Enon. Ron, good morning. Good morning, Ervin. Ano nga po ko sa imo palan? Partner, idol o ano? Si dati Master partner? Chief? Partner? Sige. Good morning po sa Sendo Gabos. Oy, aldaw kita ning Lunes ngunyan sa Trescan bulan ni Abril taon 2021. Kadakol na mga mainit na isyu ngunyan tabi partner. Mhm. Number 1 ining yaon dyan sa Station 2. Inibagan na kuyen mo ini partner na obserbahan mo ining Oplan paglalansag Omega sa sa likop. Garo. Nakaagi bagang mga simana, bulan na dakulan na naaaristo na mga kuyan, sabiyon ta mga leftist na naaaristo dahil sa mga sahot na sinda garong nagkukontra sa gobyerno sa pag-ali-bali sigdi sa mga grupo-grupong ini yung pwedeng sabihon na iisip na magkondusir ng rebellion. Kung nagiramduman mo si inot kan na nakaging simana igwaman ninduang na aristo na ito pigbutasan na binutasan kan husgado tama yung pusog da ang mga ebidensya pero igwapang nainot kang nainot na maray itong permitang na-interview na-interview ni Danny Aurios na inaristuman. Ay si kuyen ito si Ma'am Nilce Rodriguez. Yan. Na garong dinarapa nga ni duman sa... Kundi iba man ito, connect ito sa kasong murder. Diyan sa Libmanan. Pero ako man, kung ako nga haputon mo, ang obserbasyon ko digdi sa project na ni kan Philippine National Police, malatapig tap na CIDG, tas operasyon kan sugma, kabali na ang CIDG partner, na nagkakandak ng operasyon, joint operation ito, kundi ining Oplan paglalansag Omega sa sa likop, ini may connection ini sa illegal possession. Sagod kung sa Facebook baga mathrowback ka, anas related sa Badil. Ito bagang tanda mo tong barangay official sa Buhi. Ito Warrant to arrest ka, ayan, search warrant ka to, Badil. kuwen man, illegal possession. Illegal possession, oo. Malang nagresulta sa pagkagadan kay itong suspitsado. Oo, miski ang kaso naman related sa drugs, tanda mo naman tong binadil sa Iriga na kapitan. O ito baga, pigsabi may tago man din Badil, kaya binadil. Kaya kwenta ini, mas magayon na mapag-ulay-ulayin ta ining bagay na ini. O ini pating dinakop kan Sorrento, sudma sarong aldaw. Dinakop na si sarong estudyante pa ini kan Ateneo Dinaga. Subuot kan laugon an sa iyang harong nakakuruanin kung ano-ano mga bagay. Lalo kay tuhong pag-assemble nin bomba. May badil asin kung ano-ano pang pigi-isip nila na konektado sa indang organisasyon. Kundi mas magayon yan, kung nagantabay-tabi si Hill, mas magayon na makaulit si COP Balindan or mismong ining si Madam Sasa na pigadakop kan na polis, sulingan ikan mga nakuang iyan sa iya. Yaon dyan tabi Hill sa Station 2,
tangani sa nang makuatan ambos lalo sa part kan PNP sa kud kaning dakop na dalagitang babae labi pa sila 20 anyos sa partner. Pero ano ko sa sa iya matindi. Isipon mong paggibonin bomba ining IED ang mga nako sa iya na iyan ang isasampang kaso sa iya. Bangon Banwan Report! Panutaan na naman ng report, hali sa luwas, yaon sa linya, si Ernie Marfil. Ernie, Okay. come in please. Good morning, Ervin. Good morning, Ron. Pigaan tabayan natin si Vice Mayor Alan Valenzuela. Itatakil ko niyan sa SP itong reklamo ni Atty. Tyco. Kaya sasanggunian session yun na pagkaaga, answer sa issue itong big race na reklamo ni Atty. Marco. Kaya yun is subject sa session yun sa munisipyo. Atty. Marco, si Kuenyan, haloy ng residente sa San Fernando. Ayun tabi, Ron. Vice, good morning. Si Ron tapos si Erben Burha po. Ano po ang magiging kung ngunyan sa sendong manner kan na session sa SP ngunyan pagkaaga? Hello sir, Marinaga po sa Indo Asin sa Gabos sa Parainan niyo. Good morning, sir. Yes po. So ano po ang action tulos sa letter na ni Atty. Marco na pigkuin ining sa tubig? Kadto da Yes, sir. 1960 malinig na ang tubig ka partner. Ngunyan da na balitaan niya malaangog na tubig. Anong naksundigdikan LGU tabi, sir? Ini pong surat na yun, nakadress po sa ni Mayor Fermin Mabulo. As in, pares po kami mag-ibuning manindigong investigasyong bagay dyan. Sa parte po kan Sangguniang Bayan, tulos na-repair ko po sa manindigong mga komitibang mga isyong iyan. So kaya po, pag-abot po duman sa mabaangong na pagbabaha, yaon po yun sa committee sa committee in environment. Yes, sir. Saka po, sharing manungot po sa quarry, sa massive quarry sa Banwa ng San Fernando. Saro po yung natutok karon yung naldaw. Base po sa report na napigkondukta kang Committee on Environment sa pamamayo ni Conchal Robert Dayaw, na found out po na igwang 14 quarry site ng Banwa ng San Fernando. Kaya po saro yan sa mga pag-uulayan ngunyan, sharing man nagkapadara naman po kami ng mga imbitasyon sa mga barangay kapitan na apektado kang quarry, na may quarry site para po aramon kung piram naglalaw senda sa kaban-kaban ng Banwa. Barangay, sorry. Nakapartners po kayo sir ng DNR? Pwede mag-apirman sa... Yes sir, actually maabot po sindangon yan tayo, inimbitaran po kang Sangguniang Bayan na mag-apira, mag-appear niyan sa regular session kan Sangguniang Bayan. Okay. So, dahil i-prepare tabi ron ang meeting mo niyan, ma-attend na lang kita tangan mahiling daan manner kan session. Itatakil ang quarry, 14 quarry sa San Fernando. Tapos itong salog na sabi mo, affected dito sa surat ni Atty. Marco na mga faktor kung paano damatiyon ng tubig. Tama po. Iya tabi sir. Okay, thank you very much. Okay, Mayor. Vice. Po, yes, sir. Nagkandak na kamo ng investigation or naghapot-hapot lang kamo sa Treasurer's Office na may naglalaog man sa munisipyo. Yan, pagkasabi mong 14 sites na nagkakaigwanin quarrying dyan sa Banwaan in San Fernando. Base po sa pahayag ni Tres, yan po kaya, igwaman may naglaw pero po kulang na maray. Pero halos sarong operator lang yun ang nagbabayad po dyan. Tagaro saro lang sa pagkaarami, saro lang ang igwaning permit. Oh, na paano na nagtataon ng aksyon dyan ang LGU? Yes sir, saro sa Ramon kang committee pangunyan, kan Sangguniang Bayan, kung pera talaga nag-aaralaw sa inda. Lalo ng barangay makakapagtaram kung may mga naglawag man sa inda hali sa quarry. So gustong sabihin po ini nagpurunin na quarrying operation diyan sa kadaklan na sites na yan, no? Mayo man nin permiso ang Sangguniang Bayan. Actually sir, solely po kayo nakalodge rin sa probinsya ang pagtaon ng mga quarry permit po yan. Nasa probinsya. So an probinsya man po mayo man pigsasabi manungod digdi sa quarrying sites na ini na kadakol-dakol na. Maayo po sir sindang kaya araw kaning ginibon ng Sanggunian dahil po sa pinabot na reklamo, sharing man, na naghalat man po kami kang ginibong investigasyon kang alkalde para maaraman man po kung na nagibong man na aksyon kang alkalde. Ika ba, sa part mo,
nagtutubod ka na pwedeng may maginibonig diyan sa Sangguniang Bayan na mag-request ka mo kung anong mga particular na lugar sukod kung si Isayan involved sa quarrying diyan sa Sendong Banwaan. Yung tabi sir, actually igwa na pong may pinangaranan na duman ng mga komitiba. Alaga di pa pong mayong mga may pangaran duman. Yung po ang maaraman ta sa pagabot po kan DNR, isay po bagal dyan ang legal na nag-ooperar. Arin dyan ang mga illegal, asin dapat arin dyan ang dapat na mag-operate, asin arin dyan dapat na ipasara. Sige po, thank you very much, Vice. Yes sir, Thank you. salamat na po. Thank you very much, Vice. Nakatanaan magiging laman ka na session ko niyan. Nag-iimbestigar na ang SB, tapos ang DNR, malawag naman sa eksenang ini, lapit sa quarry operation, tagod sa kanal, hindi sa Banawaan Kansan Fernando. O Ernest, si Atty. Marcos, si Isayan, ano ang sa iyang ganap? Kung may nahihiling kang harong igding magayon sa kataid kan simbahan, kan munisipyo, sa diri niya yan. Tapos sa Manila, na sa Gistar, may saro siya dumanin law firm. Pero propyong taga San Fernando, nagkakquery lang about tigdi sa kamugtakan kan Banwaan. An inaagyan kaya kan Agus River, ining mga barangay nag-ayo sa sentro kan San Fernando, Binavista, Rizal, Bonifacio, yaon dyan ang kanal, pinaagyan sa sentro. So, yun ang naman siya niya pagpupuli sa Bicol Tabi, Ron. Kaya yan ang sa nga abangan sa sesyon ngunyan kan SB, sa may binasihan nila kan investigasyon ang SB kan sa Banwaan in San Fernando. So, yan dami sa tuwing report po Sir ni Marfil. Bangon Banwan Report! Salamat, Ernest, sa imong report na yan. Oy, partner. Kanakaging aldaw, nadangog mo ining Atty. Marco na pig-report na dati ni Ernest. Nadadango ko lang yan pag nag-aagi ako sa San Fernando na dyan sa halos katahid kan simbahan na pigtutuyaw ko, isa niya kung harungin na dakulang magayon. Na bungalow type. Oo, ay kuwan nga yan, Atty. Marco. O yun dyan lang, dyan ko lang nadadangog. Pero kanakaging bulan, kung di ko napapasala, nagpadala ini ng formal letter sa Sangguniang Bayan sagkod sa Mayor's Office. Sabi niya, kan panahon daang aki pa siya, dyan da sa Bonifacio, dyan sa may kila Manager Olive. Kan aki pa da siya partner, nagkakarigos da siya, malinigon ang salog. So kung may mga talusog, karpa, itong kuyan pa, labason pa. Ngunyan da pagpuli niya, mabata na. Kuya na itong polluted na itong tubig. Kaya yan ang gusto niyang paaksyonan sa munisipyo. Pirmi man arog kayang partner. Arog kay na pirmian na kung gigirumdumon, magigirumdumon tas yung mga nagdarakula sa mga barabanwaan. Nagdarakula kita na may mga salog na magagayon. Sabi ko nga ni kadto may ginutaang ka sa ng langka, diyan ka sa kwen may maluto, purti lang karaligos. Kung di man mabalong kan sardinas, diyan ka na mahanap-hanap pambangot o ay, ano pa. Ay yung garong kuyan partner ang nangyari sa mga kasalugan. Garo nawaraan kontrol o kung nawaraan kontrol o talagang to yung hinalian ng kontrol na pagpara karalkalo na marayan salog kaning mga parakwari. Ay siyempre ang mga nagpapakaralkal kanin si mga hararani sa kuron, si mga hararani sa puder na daing kuyan partner daing pag-araalangan na pagpara kalkal ka mga kasalugan. Kaya yun na ni si magagayo na salog kay ito. Ito man mga dating mga namamanwaan, mauli, mahihiling, mangalas. Kung parog na ngayon kainin nangyari sa Banwaan, ang problema tayo na yan. Primero na may mga sala kung minsan ining mga yaon sa puder. Dahil kapararte na yan, kakatarakod na yan para ma-maintain ang puder kaya po may kwarta. Para magkaigwan ng kwarta, na primerong nahihiling ining mga natural resources na pwedeng inegosyo. Na pwedeng pakinabangan. Uy, ako talaga inabot ko pa yan. Kadto, kung mapatrabaho ka, kasi ko sa tinambak iyo man yan, kung mapatugdo ka, an style ba ka to, mabakal ka, damulag baga, pikakalgahan, ano? Damulag, tapos igwaning tabla na mga ano lang kaw kayan design kayan na partner na tablang piglalag-laag dyan sa karita, sa likod. O yung baga ito pigpapala-pala sa nasa gilid kang salog. Kadaklang ka ito, baroto sana. Na may ano, kundi naggulpi. Dakulan demand partner dahil nga sa pag-asinso ka na
pagasinso ka na nasyon. Iyo, pero kadaklan ko niyan, makakabakal ka sa hardware na o kaya kung sisay na may control sa banwaan. Bako na itong kung sisay lang, halimbawa kung isay na residente dyan sa gilid kan salog, makakabakal ka dyan lang sa baratong kantidad. Ay ngunyan dahil na. Talagang pag di ka nagbakal duman sa tamang babakalan, dadakupong ka kang task force kalikasan. Uy, bantog pati talaga na kadakuling ng mga mall ampig para darampingan in daga. Ang daga hali dyan sa kuyan. Bukid. San Fernando. Iyo, dahil Mga dangog ko aron kaning Robinson dali San Fernando. Daga dyan. Sa kada maninigara na perming ano yung nagiging papila si Mayor Mabulo? pagabot sa kwari. Pagabot sa kwari. Dahil siguro siya naging pamayukan na Task Force Kalikasan. Kalikasan kahito sa lindong ni Governor El Villaforte. Sa kaday mo pati matatago, tapag namuti na ang bukid, but sabihin talagang pigkalkalaan bukid. Tako yan pala niyan na partner, yan Madrigal. Yan ang pinakamagayon na klaseng daga na pwedeng pantambak. Bangon Banwan Report! Sarapang report, hali sa luwas, yaon sa linya, si Hil de la Cruz. Hello, Hil. Ni Berbin, Marina, pagkaaga. Sabi ni Police Major Rinaldo Balindan, ini pala si Maria Jesus Santa Rosa, Sasa, ang sayang danga. Walat lang palandaan ni dikdikang CIDG, tang lead agency na nag-operate ini yung CIDG kadtong pag-sirbining search warrant sa residensya dyan ni Sasa sa Villa Oviedo. Ako nga ni, naggalas man dyan Hill, tan pagkakaisi ko nasa CIDG dyan sa Concepcion. Napanong ako, nayaon dyan sa Station 2, Mananggad. Pero mayo daning custodial facility mo niyan ang CIDG. Dahil talang aram ko na ito daing custodial facility. Makaulit na tabi mo niya na ron, si Kuyan, si Sasa, na makuha natin siya ng informasyon. Katagod kanya yung sa iyang pag-serve sa iyang search warrant, asinta, aramon ta si mga detalye, Sasa, good morning. Sa 97.5 bangon OKPM kita. Diyan naman si Kuyan, si Dave, si Ervin Bora, saka si Ron Ronienon. Dave, Ron, Ervin, si Miss Sasa Santa Rosa. Good morning. Para inaaga po sa inyong gabos. Sa gabos po nagdadang. Good morning, ma'am. Opo. Good morning, Sasa. So, tayo daw kaming halipot na detalye kaining kung taano tayo ka inarestar ka na CIDG. Ini po, bago pa man po ako makulong, pirmi ko na po inilalaban kami po na Risa man na gabos man pong nagre-revoke ngunya na panahon. Stay po ligtas na lalo na si mga pinaka nagre-revoke po. Hindi po talaga si mga kinukulong. And iyaon nga ni po sa iyang pinasa po bagang terror law kung sa iyan very unconstitutional, mas si isay pwedeng malabel na terorista. Ako po, dakulo na po akong kaibanan digdi sa Bicol, sina Nay Nelsie, sina Tay Ramon, Ate Jen. Gabos po yan, dinarakop dahil po sa gibo-gibong kaso. And halos pare-pareho man lang po, maski po sa ibang parte kang Pilipinas, na mga aktivista man na dinarakop, halos pareho lang po ang kaso na pinapataw, mga nakuanan po daaning firearms, nakuanan po ng explosives, mga araw po kayan. Ano po? So ika po ma'am, lantadan mo pong pigsasabi na ining mga pigsasabing nakuha sa imo, mayo po ining katotohanan ma'am? Mayo po. So anong particular na taan mga nakuha kay baga sa imo? Pigsasabi badil. Pagkatapos iba pa mga dokumento na kinukunik ka po sa anak bayan? Ayo po. Ang aram po dito suudma kang tigluwas po si Barita. Dakulon as in istorya man lang po sa since day mo po ako nakaka-check online kung ano po ang mga nangyayari. Ang sabi dakulon po
ang mga nag-react, mga kabiristado ko po, mga nagbirisita po digdi si Father President po nga ni kang Ateneo Dinaga nagbisita, teacher ko po kang elementary nagbisita. Gabos po, halos gabos po nakabistado ko before. Day po sinda makatubod sa nangyari. Sa day mo po talaga katubod-tubod. Mayo po katubod-tubod naman sa nangyari. Kang sinda po, kang nag-search na po sinda sa harong mi. Kang nahanap na po, as in ginalugad po ninda si harong kang kita ko po. Tapos nahanap na po ninda si bag na mayo man pong arog katong bag sa harong mi. Pakababa po ninda pakaluwas ni harong. Si Tito Kuya unduman, nahiling niya, sabi niya, sisay man niya yan na bag. Mayo pong arog katong bag sa harong mi. Risa-risa po na, iyan, bako po talaga sa ko. So pwedeng planted. Iyo po. So pero saro sa naman na dahil mo pigninigara na ika nagiging imbelto sa mga aktibidades ka na itong mga dahil kontento ka na dalagang kang gobyerno. Iyan pong di ko tigde-deny po. Iyan po sa tuyang demokratikong karapatan kang kada mamamayan ang magluwas, ikurahaw, iboses, kung ano man po ang dapat na ipangapudan sa gobyerno lalo na po ngunyan sa tahaw kaining pandemya na ning sarong taon na po baga kita tapos sige lang kaw ang case, mayong nagbabago. Pero ni minsan dahil ka man nagpartisipar sa sarong urulay baga na pabalintungon ng gobyerno. Iyan po, iyang hapot po na yan. Permi po yan na associate sa gabos na aktivista. Maski nga ni po si Patricia noon, ito pong nag-organize ng community pantry sa Maginhawa. Hinapot man po siya kaya ni Tina Perez po ata ang nagkapot sa iya. Kung ikabaya talaga, dahil ka talaga miyembro kang mayo po sa mo ang burden na i-prove na kami dahil kayan member. Kami po, mga aktivista, member ka mga legal organization, stick forward ang mga tunay, ang genuine interest kang masa. And ayan po, ang pag-label sa MUYA is part po yan, kang red tagging na yung po ang ginigibo sa MUYA kang estado. So, ngunyan sasa, nagkuha ka naman in legal team para magdepensa sa emo. Ayun na po. Ano po ang pangapudan mo sa mga nanunungdan? Ayan. Siguro po last month lang ito na nakaulay ni po si Katan, si Police Colonel Katan. Kaibanan po kayan si Mayor Legasyon sa Mayor's Office. Kami po nagkaigwaning agreement patungkol sa sinasabi po baga nga ni Ninda na justice zone or safe zone po ining Naga City. Nakaulay ni po Sinda sinabi Ninda na Sinda makiki-cooperate pag-abot sa pagprotekta sa mga aktivista. Ang mga pino-forward ni, kung tutusin po, bare minimum po ini. Tama yung man po dapat nakukulong sa pangangapudan ng basic rights ng tao. So, sitigahagad nga ni Sindang protection is bare minimum na lang ito. Tapos hindayaon nga ni Sinda sa posisyon na yan. Tayo po yan ang function Hinda bilang sarong mayor, bilang sarong police. So, ngunyan, siging re-rebook po ang mga tao online, ipagpadagos na lang po yan. Lalo na po sa sektor ka mga kabataan, dakulon po ngunyan ang nagre-rebook. Sabi nga ni po Ninda, maski
ikulong mo pa ang pirang aktivista, day matapos po yung pakikibaka kang mamamayan hanggang igwang nahihiling na day tama, hanggang igwang pong nahihiling na sala. Kaya padagos na lang po, pati po si Pastor Dan, si iba ko pa pong mga kairibanan, ayan, sana po agad-agad makalaya po sinda, gabos po ng mga bilanggong politikal. Yan lang po. O ikan panahon na nasa tinampo ka, na nag-rally, anong partikular na pinaglalaban mo, ma'am? Dahol po. Manungod po sa daga, manungod po sa transport sector, recently lang po bagat kang ay March 31, implement na po baga si Jeepney Modernization Program na kadakulan po ngunyan mga jeep ang day mga kaparasada, si bilyon-bilyon na inutang kang sa tuyang gobyerno, pero day naman po baga nahihiling usapin po sa edukasyon na hidap po ang magurang, ang mga teacher, ang mga estudyante sa blended learning na ini, and pinapangapudan ta po si safe na resumption ng physical classes, which is mangyayari kapag nagkaigwaning kagyat agad-agad na solusyon ang gobyerno tali sa pandemya and so on, nakulong pa po. So mga pangkagabsan man lang pala nini, bako man particular issue digdi sa lokal. May mga issue po sa lokal na pinapangapulan ta po. Okay, sige. Oo, last na lang. Balik kita digdi sa proseso kung paano ka dinakop. Di siyempre may search warrant. An accusation sa imo, nagtatago kaning padil. Ano sinaging sistema pag laog talas 4:30 maagahon na kayo, partner, pig laogan sa iyang residensya diyan sa Villa Oviedo. Sisay na sinahiling mong papel na search warrant? Sisay na korte ang nag-issue ning search warrant sa mo? Basta po ang nakalaag po duman na lugar is sa Legazpi po. Tapos pagdakop po sa kuya, basta po sinda, mga nasa lampas 26 na katao, almost 30 po. Tapos 8 po sa inda, mga naka-uniform na color black, tapos naka full gear na itong full riot gear po baga. Mga haralabang badil. Tapos si 8 man po mga nakapang-militar, itong camouflage po na uniform. Naputol, sige mag-dial ka ulit, Hilda. Taduanan, may hapot pa kita, partner, duwa. Kung aware sa kaning mga piglag sa listang mga nakuha sa iya. At tadig di baga, nakalag 9mm pistol. May mga magasin. Sakot din ng Granada. Iba pa ng Granada. Okay, Hil. Okay. Sige, ma'am, hello ma'am. Hello po. Oo, aware ka kanin pigasabing mga nakuha sa imo na nakalagdig di sa blatter? Ang day ko po matandaan si particularities po kung anong mga klaseng badil po, anong klaseng granada or mga pasabog po si mga nakuha. Sige, ibabasahan ko sa imo tamas marin na may idea ka, anak ko da sa imo 9mm pistol, sakod may 8 ammunition, bala. Igwa ka daning granada, igwa ka ning IED, improvised explosive device. Sakod ining switch sa paggibo ning bomba na may mga 9 volts na battery. Sakod ining libro na igwa ning batayang kurso ng partido. Sakod ining revolusyon hindi eleksyon unmarkings kan t-shirt. Sakod igwa danin na green envelope na may mga laog nin mga document. Hello ma'am. Hello po. So, Ayun po, nagkahiriling ko man po yan. Kung may puro folder man po, daang green. Tig-iri-ibanan man po, dapat ning ning garo sa rumpak po, ning napkin. Tapos may wallet-wallet man po, daang may laman kwarta.
Sasa, paano nagralaog si mga autoridad sa harong nindot? Ang pag-iisip ko naman na maringani ta dahi ka na paarog katong iba na napasalaan hiro. Nanlaban, tinudas. Paano si pag-aresto sa imo sa laog kan sa imong harong? Ano po, tururong po kami, tapos bigla na lang may nagbururaho po sa luwas na dumana po kami na mata, tapos nagsirip po kami sa may bintana. Siguro po, nahiling ninda kami pagsirip sa bintana. Duman po biglang garo nagkurusog si Kurahaw ninda na, Ma'am, basta bakulong po sindang sinasabi. Tapos, pababa na po kami kato. Ay nainot po magbaba si tito ko. Tapos kami po, tapos huway po kayang kwarto. Baba mi na. Bigla na po sindang nagralaugan. As in, mabilison po si pangyayari. Nahiling ko na lang po si tito ko. Tigpadapa po ninda duman sa sa floor po. Sa baba mi. Tapos, ako po, nagbalik ulit sa taas. Kaibanan si pinsan ko kung 11 years old. Na, ngunyan, day ko pa, nito nahihiling, day ko pa nakakauli kung kumusta man po siya. Si pinsan ko pong 11 years old. Nagbalik po kami sa kwarto para ko anong ko po sa cellphone ko. Tapos, pagbalik may po sa agdanan, nyarao na po sinda, kadakulong po sinda. May mga haralabang badil. Tapos, yun na po to. Paluwas na po ninda kami. Gabos kami nasa luwas. Si tita ko po, tito ko, ako, tapos si pinsan ko pong 11 years old. Kasi mga magurang mo, mayo man duman. Mayo man po. Okay. Anong kaso da sa imuan ipapile tabi, Sasa? Yun na po itong sa illegal possession nga ni po. Yung firearms, tapos explosives. Human lang yan. Ayun po. Sige. O sana lugod matabangan ka kan sa imong abogado, Sasa. Ano? Salamat po. Sige. Thank you. Hil. Okay, thank you very much, Sasa. Ayan, Ron, Erwin, ito pala search, itong warrant, itong search warrant, halibala nito sa RPC, sa legacy, nagdaragdagan itong mga operatiba. Okay, Ron. Mayo dyan si Police Officer Balindan. Yaon. Pwede ka makaulay. Madali lang. Kung, salamat na pareha. Okay, guys. Ay, madali lang. Kung uplimus na kayo siya. Dahil man, nagwalang kitang ihapot na proseso na polis lang na pwede makasimbag sa to. Okay. Sige na rin. Haputan na rin. Yaw na. Okay. Hello, sir. Good morning, sir. Sige, haputan na kayo si Ron. Hello, good morning. Ay, opo, sir. Alam na medyo out man kamo digdi sa kuwena ni tapigwalat lang yan dyan. Pero igwa kami ning hapot na kamo lang ang pwede makasimbag ning malinaw. Ini po kay bagan pag i-issue ning search warrant may mga accusation na day daw nga personal man ining yaon diyan nakakulong si Madam Sasa. Pero bilang pulis po, ano man ang gandang proseso pag kukuaning search warrant sa salong tao na may pigtatagong badil? Siguro po ang proseso pa yan, maagi kita sa pagpakuan kay judge, pag-issue ni judge, maagi kita sa proseso kung anong kan ni judge. Gusto sabihin, kung tanong siya na issue ng warrant, search warrant, may probable cause na nailingan ko yan, ang korte, kung kaya siya na issue ng search warrant. At ma-provide ken ang pulis? Ang pulis. Iyan po pala na pwedeng ko anon maski sa ina probinsya, igdi sa Pilipinas. May pwede pong magpamaski sa provided na marayman ang rason mo kung tano diyan ka nagkuha ng search warrant sa korteng iyan. Dapat makakumbinsi rin ta si judge na nag-issue ka yan. Mm-hmm. Kung anong compelling reason taday kita nagkuha sa Naga City, siguro maya-justify man yan naman sa balyong korte. Oo, naiapot ko ini. Ikaw kayo nagsasabi na paano ngayon kung ining taong ini, halimbawa baga ako example, ito ngayon katayid may kaiwal ko, pigibuan akong istorya na ako kadakol tagong badil.
So ano yan, ikikasing ako kang pulis o kinakaipuhan maging witness itong katayad ko na mapapatunayan niya na ako talaga may pigtatagong badil? Sa arog ko kang bagay na yan, naagi po yan sa series kang validation. Di man po pwede na, ako kapitbahay mo, sinabi ko na igong arog kainin ko yan, matubod na kami. At police po, maagi po yan yung series validation para ma-prove talaga na ang kanya nagtatago talaga. So, ng illegal na. Kaya po ang kumbensyon talaga ang judge na valid ang sendong mga documents. Opo, di man ma-issue si judge kung ma-issue nailing na probable. Sige po. Normally pirang kuya niyan, si Mana Bolan na papasaan prosesong iyan. Depende pag na convince si judge kang i-present tang ko yan, application, di siya anytime of that, pwede siyang mag-issue. Sige po. Thank you very much, sir. Salamat po sa... Yeah. Okay, ayan, Tabi Ron, Irvin, si Police Major Rinaldo Balindan. Okay, yun yan ang isa tuyang naging pagpalapkan sa tuyang pinag-amare na palapkan mga kaso ngayon. Nakaibanan kasi itong suspect na si Sasa si Police Major Rinaldo Balindan. Ang balita ngayon, darasin can rise to 41+1 para sa Rading Balansyado. Inimansil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Yan ang report ni Hill de la Cruz. Uy, kuyan partner ano? Piga dadangog ko si pigi interview ta. Garo maisog na kuya. Ay, palaban talaga to. Mahiling, may mga pig-post nga ni dyan sa social media na talagang naibilbit-bit itong placard partner. Kaya dahil niya maninigaran na siya anak bayan. And ano tinayo nag-ako na chairperson sa anak bayan. Konsuilong mag-taram-taram talagang kuyan. Dahil lamang kung medyo maluloy ang buot, nag-tiklop na. Pero kuyan pa siya. Kuyan pa to, stress pa ito. Kaya na-imagine ko, kung halimbawa magurang ka, ako magurang, makatakot gayud kung ang aki mo medyo magpakabali-bali. may pagka-aktivista. Oo. Dahil mo aram kung anong oras do rin na sasakyan na harong mo. Tanganing magdara ni na search warrant. Tanda mo itong mga estudyante sa UP na nagabot sa point na kaiwal na si magulang piga para papauuli, piga babantayan na kan magulang si mga kalakawan niya. Kita kaiwal na baga si ina. O kan dahil na nakukuha, o di si ina manggagay si nagibonin na pagita haloy baga tong dahil nagpailing hiling, dahil na naglago sa eskwelahan. Kaya kadakol kitang mga kuyan, mga kasong mga arog kanina susubaybayan hilingon ta kung anoan na magiging development. Igwang pag-aabot sa husgado partner, dinidismiss ka na kanusgado dahil mayong maray na ebidensyang ikinakapresentar ang otoridad, igwa man na nahahaloy sa priso. Talagang ibang dahil nakakapiyansa. Kaya kadakol ang mga nangyaring araw kaningon yan na partner, lalo ng ining pig-implementar na ang Anti-Terrorism Act. Iyan bagang kinakatakutan. So bago pigbanggit yan ni Madam Sasa, takot ini man sa ng illegal possession, available ini. Anytime may file sa sayang kaso, makaka piyansa siya, di makakaluwas siya. Inda ko lang kung igwapa ning kasong pwedeng ipataw sa iya na medyo madidipisilan siya. Na may connection dyan. Kung i-attach siya dyan sa grupuhan na yan, na i-connect sa New People's Army. Taan apod na baga partner sa NPA ngunyan, bako naman ning dati sa NPA, si dating piglalaban kan dati komunista. Mga komunista. Rebelde. Ngunyan kuya na terorista. Medyo iba na an apod sa Sainda. Kaya yan ang medyo po problemahon kan sa toyang nakaulay kan subago. Bangon Banwan Report! Saropang report, hali sa luwas, yaon sa linya si Carlo Baldosa. Carlo, come in please. Sir Vin, Sir Ron, good morning.
Good morning sa mga parantapay. Kanang talikod na weekend, Sabado Domingo, nabulabo man sa drug operation kang nag-city police office di sa Logan Shording Naga. And ang pistaw padagos, ang promoran takapran sa ron, na si Saro sa kaibanan sa hanap buhay, si Ketek Tagor, i-atake ng stroke. Kumusta ang lagay? Konsos na banda, sabi ka mga pag-iriba sa PNP. Katangay, informaran kita kang Saro sa mga pag-iriba niya sa Philippine National Police. So siya pa perming kaibanan ninda. Kan nagtalikod din ng May 1 na pagkabanggi. Kaya sinangyari, si mga drug operation na supposedly dapat siyang mag-participar, kita ang kumbaga nag-substitute. Kaya si mga operation di sa Naga, halos sa participaran taman. And yun ang yan. Pero conscious naman, sabi ang mga pag-review sa Philippine National Police, na sa DMC siya ko niyan, yan si Sayang Kamugtakan, So, yan na Carlo ang pigsasabing bakong gabos na payat ay bakong gabos na inaatake mataba. Si Texagor sadit-sadit, Yes po. Kaya siguro conscious naman si Ketex. Kaya yaman dyan ang suporta kang Philippine National Police na nag-pledge man yan. Ultimo ay kapag bulong-bulong niya kang sa iyang pag napipilay siya, sinda nag-supply. So ano pa man yun yan, syempre yaman dyan ang nakaantabay ang PNP Naga, gabos mo na operasyon niya unsa mag-aga pagbanggi. Pero man yaon niya so magpon ko niyan ikana. Dahil man most of the time kita, pero nagsabi ako duma sa mga pag-iribata na kung available ako, paparticipate ako. Sige. Kumbaga, sayang kang bareta sa ron. Orog nang ang duraw sa Logan Shording Naga, Labu-Labo. Pitong persona ang nadakop kabusan, puon kan Sabadong alas 3 pagkahapon, nagpuon sa Triangulo, kung sa duwang persona ang nadakop. Ini ang Saro, taga Triangulo, ang Saro, taga Mabolo, parehas nasa plea bargaining, parehas nasa probation. Ini si Marlon Alvarez, 31 years old ken Mabolo, and si Alan Yabot, Pierre Mendic. Duman mismo ini sa tabangan kang barangay hall kang barangay Triangulo nadakop. Sinundan ini sa ron Seralvin kang sarap pang operasyon dyan sa kilometro 9, Pacol, Naga City. Kung sa intaro man na mekaniko na si Sean Mendoza, 29 anyos ang nadakop, taga Pacol ini. Sinundan pa kan sarong Maria Gloria Net Royal de Banasa, 53 anyos kang Bagong Lipunan Street, Santa Cruz, Naga City. Kabali ini sa recalibrated database kan illegal drug campaign Naga. Sinundan pa ini kan sa pag operasyon dyan sa Concepcion na Pequeña, si Jomar Basan Ichokton, and ini pang saro na kaibanan niya si San Juan, nakadulag ini kang Concepcion Pequeña. Pero padagos ang pag-usog ka mga otoridad, isina kung sa inyo ni papahipli, and anytime mo yan, pwede kita matawanan ng informasyon kang police station number 2 kung hindi nadakop na o dahi pa. And kanso udma, dyan man sa Kiburak Drive, Bagong Bayan Sur, Tarong Wahab Sirad, 41 anyos, driver kang Dato Ismail Dasmariñas Cavite, ang nahulog man sa kamot kan mga otoridad, 32,000 pesos o 10 gramo ng illegal na droga ang nakupiskar sa iya, Tarong Dayo siya din Naga. And lastly kang suudma, nakakumulita iyo sa Zone 6 Barangay Carayan, Taro man na nasa plea bargaining, nasa probation, si Raul Sid Ibarcena, 42 anyos, ang nahulog pa sa kamot kan mga otoridad. So ini indikasyon ni Saron na Servin na ang illegal na droga talagang nakop sa inman na lugar. And so paano yan? Dahil na sinda makaka-abil utro kan bargaining na yan, dati na sindang nangako, di bulok na sinda sa kulungan. Yes, negative na yan. Di na sila makaka-abil pa ng libertad. Tinawan na silang chance para magbago. Ang iba rin sa Ron sa Rarabin, doon talaga nag-report
sa mga paapod kang Philippine National Police ang monitoring kang PNP once na nadakop na sa rong persona kaya plan mag-presentar niya sa diri and aram po gawin mga surprise drug test kaya iyo man kinakatakot kan mga idol nga katarakop ito pwede silang isa lang sa mga surprise ang eksaminasyon kaya pinipili na nila mag-atender. So good naman nagsabi ini typical na daw ka mga police and steering man kan mga kapamilya mga rasones na inaapod mga kumbaga mga sahot sa PNP na siya na tinanuman ayun na nadaw tend mo sa mga operasyon at sa natindiran perming na hambitan ang word na planted nga na tanuman nga ako. So dahil man nga baga ang pinaka sabi kay ng Philippine National Police dahil man makondusar ka sir na operasyon kung di man nabalit ang sarong subject person ang sarong lugar kung man dyan legal na aktibidad. Ang gabos na operasyon ng Philippine National Police gabos iyan po legal, legit, may basihan. Kaya iyan, mga ehersisyo na iyan, natod na kayo ng PNP, mga sahot sa inyo, tinanuman. Pero kabali ngayon sa briefing ang mga taga-media, once ay kakagawa ng operasyon, kabali na sa briefing ang mga taga-media. I-sketch sa indok, ipapaaram sa indok ang sa operatiba kung anong gigibuon, sa mga pwesto, and kung pwede na magduman ang mga representative, mga instructions sa mga So yun ang Sir Ronan, Sir Erwin, ang sa kanyang informasyon. Bareta, alis sa PNP Naga. Makalisan po itong magkasurod na operasyon kontra illegal na droga na pinaglansar kang talikod na weekend. So yun po sa oras na informasyon. Yan, dara sa tuloy, kaya Rise Trade World Project Soap para sa 97.5 OK FM. Ako po si Carlo Baldo. Sa gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Di ba pa mga isyu mga tugang at yan lang po sa samuyang pagbabalik. Gusto ko, okay ka. Kami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Maria Lourdes po. Nagpapasaraw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung gabi ng doktor nun, may sakit ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo tapos maga ako na inaantok gano'n, parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Tapos
Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Waziwash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Waziwash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Waziwash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Waziwash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ang pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sinda David Duliano, asin Irvin Borja. David Duliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Ikaw na lang kitang 29 minutos bago mag alas 9 ay madalian ng oras. Madalian oras kundi abang kwento partner. Mga puungaw man at sa kuyang original na partner absent, nagpapahingalo diyan sa ako nga ni sa totoo sa na partner. Ito bagan aral daw na ritual na nahihiling mo sa moyang duwa pagkakaga. Na piglilikturahan ko siya na di magparakawat sa luwas. Ano kaya niya ako sige mo naman ang pahibo. Habang pigpapahidanin basang labakaran likod. Piga pupunas-punasan ko sa likod. Taara mo yung partner mi ginagatulan pagkakaga, ginagaratulan na marayan na likod. Minsan napapagtripan na papahidonin likod ng basang labakara ini si Ronron. Minsan atakadong osteoporosis, leptospirosis. Leptospirosis. Ang pambira talagang David Nene. Nya ko ano man kausakan sa imong pilmikang pigmumuta. Iyan nga ang kausakan leptospirosis. Kaya kung nagdadang sa tuya si Dave, ay magparahay ka Dave ta gulpi pang mga issues sa tuyang pag-uurulayan digdi sa programa. Ay partner sa medyo seryosong topic. Sa kada bakal ko daw dyan sa may sintronin prutas. Di ba ka sa may ko yan? Sa may Purukan Plaza Rizal? O Plaza Rizal. Yan ko yan dyan. Yan nung anapod kan street, halipot na street. Evangelista Street. Na kung saan niya dyan mga paratindanin mani, mga paratindanin mga prutas. Nambalisyahan ta na ang tinampo halos kabanga na lang ang nagagamit kan tao. Itong kabanga pigbugtakanan mga tubong batbat na may mga karkadena tapos halos ang kabanga kan tinampo
okupado na kaining mga nagtitinda nin mga prutas. Dahil managayo, arog sa ko, managayong ipikto yan ta. Kung kaipuhan talaga kan syudad, ano man taday. Isa'y man kita na magpara reklamo. Kundi, may naglalaog lang sa tuyang isip na tama-tama kan kita nagkakapi-kapi, na pag-urulay-ulayan duman sa kapihan. Na baka da ini naman matuyawan kan si mga aramig di sa naga gulping madudunong bagang tao. Kaya ang mga sabi tawag kan nakaaging mga aldaw, ang mga opisyalis kan na syudad medyo kung minsan dapat maingat. Lalo na sa pagpasar ng mga ordinansa. Ta pirming isipon na igwang pwedeng mag-challenge ta gulping di madudunong na abogado. So nahiling-hiling ta iyan na lugar na iyan na kung iisipon baga tinampo na kung sususugon ang lay na may pigsasabi kita na ang mga public domain or public properties beyond the commerce of man na dai pwedeng inegosyo kang lokal na gobyerno. Kaya iyan ang question, ano daw kung tama yan? Kaya kung igo kita nin mga reporter dyan na nagdadangog, mapasyaran ang City Attorney's Office. Tanganing mahaputa kung ano ang pigibo kan syudad, tanganing malikayan na ang provision na pag na nagsasabi na ang public properties dahil pwedeng inegosyo kan syudad kung paano iyan nalikayan. O mayong ginibo, baka talagang iyan maging violation kan lay. Hindi, ang problema kaya dyan, partner, bistado mo kung isa'y ang legal officer mo niyang kanaga. Tisa, dahi ko. Yun na nga niyan ang problema. Kung kan ribayan si Attorney Bargais, dahi ko naaram ko. Yun ang dakulaon ng problema. Taday bistoan, di nga nagpa-interview baga. Kuta na pag mga legal matters na involve ang city government of Naga, dapat city legal officer ang magpahayag kayan. Itong tanda mo tong sa Isal ba? Dapat naman ang city legal officer ang nagpapahayag. Malaman kitang nadangog na kapaliwanagan kung ano ta dinaog duman ang city. Kaya digdi sa isyong ini, kung ini mariparo naman kan mga madudunong na abogado sa kang daraho naman sa husgado, baka daw gunsinda makasusupog pagabot sa lado kan LGU, lalo na ki mayor, si mayor pati abogado man. Sa kabako lang yan pigabanggit mong yan issue na yan partner sa plaza. Naging issue yan na ang plaza binugtak, plaza bako nagibuhon negosyo, tanda mo pagtitilindahan yan kan mga panahon. Tapos iyan observation mo na ang kabakan tinampo diyan sa Atubangan kan BPI yan partner. Katubangan kan BPI. Katubangan kan BPI. Yan ang pigisabi mo na may mga tindaning bulastog sa mga barbecue, pagbanggi. Kundi inda ko lang kung totoo na may proposal sa sanggunian panlonsod na halion ang duwang tinampong iyan. Na dahil na siya haliw na siya sa kuyang kan DPWH na iguning tinampong ibanghilista sa gudang kinastilyohan tayan dang ibanghilista gibuhon ng tindahan nga ni kayan mga barbecue bulastog o ining digdi sa may kinastilyohan bubugtakan daning dancing fountain partner o idadakos ito kan City Government of Naga. Ko lang. Magayon man na mga kaplanuhan. Kundi iyon lang yan na hilingon tamo na kung ano ining aksyon na ini kan syudad ni Naga. Legal iyan o illegal na ang kabanga kan na tinampo, kudal-kudalan ta parkilahan. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Bueno, partner, mientras napigahalat-halat ang report kay debata pang pagkariba sa luwas, ngunyang kuta na, bistado mo ni partner Ma'am Annabel Toy, dahil mo, bisto, bako siyang taga-tinambak. Dahil ko, pakadangog ko yung partner. Siya kuta na makakaulit ang ngunyan, taka nakaaging aldaw, pig message ko si Mr. Ricky Magtuto. Si Mr. Ricky Magtuto, sa siyang aktibong official kan Kamsor Chamber of Commerce and Industry. Ining asosasyon kan mga negosyante sa Kamsor. May magayon na project, ang side ng project, nauuso ba kayo ng community panre?
ayan sa inda, sinabasa kong style, online community pantry. Online, di, kung halimbawa ka napiling beneficiary, Ervin Borja, di mo kinakapuan magpila. Imbes sa hatudan ka, kan motorsiklo na ma-deliver sa imo nin pagkakan. Magayon na idea. Ay marirahay. At least malilikayan na kuyan maglakupaan na COVID. Iyo sa totoo sa nangani baga ining sa community pantry duman sa Manila pig red tagging na bagasinda malapig ako sa na nasa likod ngay kayan si mga makawala nakalabang kan na gobyerno. Ito man lugod mga organizers kan community pantry nag-isip-isip. Sa katatrending o pati baga police nagbali na, Coast Guard, Bureau of Fire Protection nagbali na, okay medyo nahali-hali itong pigarid tagging ining mga organizers kani pati simbahan baga partner tanda mo nagbali na baga digdi. Sa kod ko yan partner. Talagang grabe ang mga kababayan tanang nga ipo. So bago nag-agi ako diyan sa libuton. Uy alas 6 pa sana nin aga. Siguro an iba duman dahil pangani na marahaw. Rayaw na duman nakaturukaw sa gilid kan sidewalk na nagahalat kan na community pantry. Garong diyan sa may lugar na yan kan yung bagang eskwelahan na Minds That Matter. Ki teacher si Mekig Sadel kayan teacher Ame. Garong yaon diyan an kuyan pigaharala taday pa mambukas pero grabe talaga kung mamasdan mo ang tao. Dahil pa na marahaw ang kadaklan duman pero nakarelinya na. Siguro nag-iesperansa na bad lamang ang pangudtuhan makuha duman sa community pantry ito. Pero ani ba man lantada na nagbabiolate? Ikaw nga inin mga magayon na kaisipan. Ining sa USI partner, nag-isip sinda na magtauman. Kung dito bagang ipasunod itong social distancing, dahil nagigibo talaga. Isip kan tao, makainot. Yung perming isip kan tao, makainot. Ito bagang una mo, hindi kay bagang idea na pag ika makainot, ikan makakakuha ka tong mga mamahalon na mga item. Alam mo, corned beef. Ito kung ikan pinakawarihan, bakaan makuha mo, simaluyang klaseng sardinas na makuha mo. O kaya, ang gibo ka iba, mag-amay nga kita. Kundi ininganing obserbasyon baga partner na palibasa dahil man naghihiling kung alam kita doon ngayon magtugang. Itong analysis ni David na apat magtugang pagpuli kung tig 2 kilo di kuning 8 kilo. O yan, naabuso talaga ining community pantry sa totoo sana. Ay kung talagang magiging fair, tama yan, mas magayon yan na naisipan na yan kang grupo ni Ricky Magtuto. Nagibuhon online, at least ini nga harong na ini dinadarhan ta pa lang kasud sa iba naman. Iyo ba nagkadano? Kakadoroble. At least tamayo man yung supply na pwedeng taparan ang gabos sa pangangaipo kan tao para talaga maghaloy-haloy ini mas maray na kada harong kan mga kababayan tang nangangaipo matawan. So kung day matagal, daw gura nung yaman kan organisasyon day matagal. Takon naral daw yan ang itinatao. Ako nga ni silent ko partner nadangog-dangog muna ning Congressman Didit Cabredo kan 3rd District Salbay. Ang istorya kan buhay niya partner, dati siyang alalay sa kung na naging chief of staff. Ano kang tiniwalaan kan si dating gobernador kan Albay, si Fernando Gonzales. Si Fernando Gonzales pagkatapos na maging gobernador, naging isang congressman diyan sa 3rd District. Kadakol ang danggalas kan after election bigla siyang maghabo. Abo ko na ngita, gurang na ngay ako. Di isip kan iba, agom, aki, o makuapo, basta kadugo. Uy, ano kang pagkandidato si chief of staff niya, yun na yan, Didit Cabredo. Yung niya na nabugaan gobernador. Day, congressman. Ay, congressman kan district. O tahilungan mo ang residensya sa kudan service, day mo tubudan iyo ang congressman. Dati nga ning alalay. Pero nabisto siya, huna mo kung ano si sa iyang ginibo na mabisto sa 3rd District. Sige niyang panauning pananom. Yan nali sa DA, binabakal niya, ready mo nang italbong lang sa daga.
O yan, pigi-encourage niya ang mga lakas ng kababaihan, mga standby. Oy, imbes ngayon magtatambay ngayon ka mo dyan, malakaw-lakaw, ta simpleng tao man. Dukag-dukagan na ngayon daga dyan. O tanong ngayon, ta sa otro bulan ngayon, may tubo na yan. O, may maganing community pantry dyan sa Albay. May nadamo kang nag-community pantry. Tagabos may tanom. O, yan ang dapat ko ta na pwedeng pangarugang kaniban mga politiko. Nan itao ba kung kakakano na sana imbes magsakripisyo. Uy, kapag nag-testing ka, ano tinesting mo naman sa umamo? Ay, yung baga, partner, mga nagtanong kami mga kamatis, mga balatong, pitsay. Ay, ang pitsay sana, partner, magtanong kan tulong garden. Dahil mo naman maubos, talagang mananao ka na. Dahil mo maubos. Ang balatong, kada tulong aldaw, kaya po ang gusihon mo. Kaya po ang kuanon mo ang bunga, takunda mataragas. Ay gulpi talaga, tama ko ta, kundi papaanoon ta daw yan na kung ang problema ang tao, kung paano mapatuod na magkuan lamang, magburuhat-buhat, magtaranom-tanom, maski kuya na sana, sa dit na espasyo, isipon mo ang 3-4 na puon na balatong, pakamangon mo dyan sa kudal mo, ay tatawang ka talaga ng bunga. Uy, ako nga ini maging advice ko ni. Uso bagangon yan itong mga plantita. O di kung tanda mo one time nagapot ako sa imo kung sa'yo nagbabakal ka tong daga na ang tanom may abono itong pigahaluan ba ganing kusot ay piglag ko sana partner duman sa ano man na litro ba ganing mineral water o piglag ko sana duman o tinanuman ko nin balatong buhay an balatong kaya ang pinaka-importante sana magtanom. Nagraragugno si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Okay, sa oras na ni Kununtaan Manila, nasa linya si Darius Piquillo. Darius, please come in. Thank you very much, Ron. Maray na aga. Good morning. Sa gabos na nagaantabay. Digdingon yan sa Metro Manila. Grabe ang init kang panahon. Halos nagpapalo sa 37 degrees Celsius. As in ang heat index. Itong init sa hawak ang tao, nagpapalo man sa 45 to 46. Kaya ang harasahas grabe. Ngunyan, ang mga tauhan kang Philippine Coast Guard, as in ining Manila Police District, nagsasabay-sabay sa pagpahali kan mga paraparigos digdi sa may Basico compound. Ini bagang Basico Beach na pigaapod. Kasumpay ini kan Rojas Boulevard, Manila Bay. Kadakol na mga kababayan kitang nagpaparigos na awa nga ni mabangog. Tigsasaway sinda kan mga awtoridad ta mabangog ining tubig, medyo alanganin pang roripan, languyan. Sabi na malinig na yan. Kung hilingon, pag hiniling mo sa harayo, malinig, malinaw. Pero pag dumang ka na mismo sa tubig, ay mabangog. Mabangog ang tubig na halos kunday katuod, mapapasok ka. Na intero ta yung ani yan. Ngunyan, ang pag-alawakan na mga autoridad, matarago, mauruli. Paghali kan mga autoridad, makabalik na naman. Hangon yan, nasuya ng intero ang mga tawan kan Coast Guard na sinining Manila Police District, nagbugtak na sindaning sadit na outpost. Nagbugtak na sindaning sadit na outpost na tanganing bantayan at ang sabi kan Department of Environment and Natural Resources dahil pa pwedeng kuyanan tampakan nin parigusan. Kaya ayun na yan nagbugtak nin outpost para duman mag-istambayan bagabiyong kan Philippine National Police in Manila. Ano na lamang takot ang tao, Darius, na bakong COVID ang magadan sa hindi dyan, kundi kulog-tulak. Ta siyempre, pag nagpunga-punga ka dyan sa dagat, mo maiwasan makainom ng tubig. Ay, day lamang takot.
maayong takot. Sige lang ang rulog mo. Ulay mo niya sa Boracay. ulay mo yan sa Pasakaw. Kadakol talaga ron na tao. Kadakol talagang mga kababayan talagang intirong maray na maugmahon sa ibong kang maating maray ang tubig dyan po sa Manila Bay di sa may Basico Bates. Kaya si mga autoridad napapagal na ba na intero. Dumana nagsarasap na sa outpost. Nagdaranan din na malipot man na tubig. Tanganing bantayan maghapon. Ini pong mga kababayan yato sa Basico compound na dumana nagpaparigos. Iyan siguro nasasabutan ko man ron para sa kuya ta. Grabe ang init ng panahon talaga digdi sa Metro Manila. Alos ako nga ni nakakaapat na parigos pero mayong sabon. Kaya sige mo na lang ang burbo nin tubig. Dahil pwede ngunyan ang kurkuramos. Dahil pwede. Grabing init kang panahon digdi po sa Metro Manila. So iyan, nagpaparagos ang barantayan. Paghali kan mga nagbabantay duman sa may Basico Beach. Madalalagan si mga kakiyan ni iba pong mga kababayan niya to. Pag-abot naman kan mga autoridad, yaw na naman, madalalagan naman papulis sa hindang magharong. Kaya iyan ang nangyayari sa grabing init kang panahon. Duman man ron sa Banuaan kang Nobeleta sa probinsya kan Cavite, halos naghihirbi naman si mga paragibong asin. Tamayo sindanin income, halos gutom ang sendang inaabot. Tamayo na nin babakal kay itong mga pigigibunin ng asin. Kaya tambak sinakong asin ang dain na i-deliver. Payo ning nagbabakal. Kaya ang pangapudan ninda sa mga local government unit, kung magkakaigwa ning hindi ba community pantry, magbakal sa inda sa babang presyo para sinda matabangan, para magkaigwaman sinda nin kuyan may bakal na kakanon. Uy, Darius, ano data nagluyaan demand kan na asin? Ayo, benta itong mga restaurant na iyo. Kuyan, mayo ngunyan taday mangking maray na kuyan, maray na customer. 10% lang ang kuyan ngunyan pig tutugutan sa mga restaurant. Kaya intirong kuyan sila naghihiribi bako sindang maugma. Kaya ang pangapudan tabangan sinda na may dispatch sa ining mga sinakong asin nasa indang na producer magpun pa kang 2020 ta nagkaibugan ning lockdown kang March 2020. Kaya tambak si mga sinakong asin da ini-deliver apektadong maray ang sa indang kabuhayan. Ang pangapudan ninda sa mga LGU na ang piga-apudan ninda na magkuha sa indang asin para duman sa mga community pantry. Ibugtak dangan kung anong magkasatuyang mga kababayan tahalos entiro na sindang gutong ninhuli sa pagka-stock asin bayo nin customer na nagbabakal nin asin dumampo sa Banuaan kang Nobelita sa probinsya kan Cavite. So yan ang mga pangyayari, ang init kang panahon digdi Ervin Ron sa Metro Manila talagang grabing maray, intirong grabe ang harasahas. Para sa 97.5 OKFM, ang Radyo Balansyado, Darius Bikilio, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Darius sa imong report na yan. Oy, mainiton talaga palan sa Manila partner. Kasi nga di sa nagakan sugma, grabe ang init. Matindi talaga ang init sa totoo sana. Bueno, samantalang tayo ng pagkakataon, so bago baga partner pig-announce ta si Ma'am Annabel Tuy, pig-endorse siya ni Sir Ricky Magtuto about digdi sa online community pantry kan Chamber. Siguro may siyang taki ma'am ta sabi ta baga magayon na program ini. O kung ang problema social distancing sa violation sa IATF ining naisipan kan Chamber pambihirang idea iniyo. Abay daw Ma'am Annabel, good morning. Live po kita sa OKFM at the same time live po kita sa PBN TV5. Kay banang ko ma'am si Ervin Borja. Digdi po sa studio. Good morning, ma'am. Okay, FM. Yes, ma'am. Alat ka. Ma'am, nasa loob ka po kan building? Actually, nasa... medyo ko yan po ang sa imong signal. Medyo nag-choppy. Hello, ma'am. Ayan. Sige po. Hello, ma'am. Good morning. Good morning po. Sige po. Mahagad kami, ma'am, ning
additional information about kan idea nindong ini na magkaigwan ning online community pantry and Kamso Chamber. Hello? Naputol partner. Ay, di man. Hello, ma'am? Medyo... Hello? Medyo kuyan ang signal. Pero okay man. Hello, ma'am? Naputol. Sige. Siguro dumaan na lang ini ki Ma'am Olive. Ano, partner? Pero magayuno na program niyo. Garo harayoon si... Ano yan? Miss o Mrs.? Miss Toy. Ma'am Annabel Toy. Kung na kuyang kon Miss o Mrs. Masakit kung taga San Vicente yan. Harayo talaga yan. San Vicente Tinambak. Ang mga Toy kaya hali San Vicente Tinambak. Sige. Pero bago, ano yan, si Promuta partner, yun na, igwananin mga interest, kaya puno niya na aldaw, siginaan sa tuyang bunot ar aldaw. Sige, makumagsal muna kita o diretso na, Ferdinand? Komersal, sige, advice kan technical department, komersal muna kita. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Sibros along Diversion Road, Naga City. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramida Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ocho, protektodo na ako. Abot na ng 8 days, 8 pesos lang to. No more chamba, protektodo with Rexona. Ocho! Rexona, 8 pesos SRP lang. Abot na ng 8 days based on once a day application. May malaking discount sa inyong volume purchase. Kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka.
Asin David Juliano, asin Irvin Borja. David Juliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Bueno, partner, siguro mautang kita ning kalikit na oras kay Ma'am Olive na nagpundo sa pag-drive si Ma'am Annabel Toy. Tangan ni sanang matawan ng taning linaw. Ta importante ini. Kung isay ang pwedeng makaabil kaning online community pantry kan Kamsor Chamber. Ma'am Annabel, luwat good morning. Live kita sa OKFM, Masinman, PBN, TV5. Good morning po ulit sa tuyang mga trahinan nyo. Pasensya na po. Talagang may problema man yun ang signal, so nagwawara-wara. Harinawang day na po kita mawara. Opo, paano nag-log sa idea ining online community pantry tabi, Ma'am Annabel? Ang community, online community pantry po, napagkasunduan kasi yan kang mga opisyales, kang mga organisasyon, hindi pong inaapot ang Kamsor Chamber of Commerce and Industry. Kami kaya po din nagpupundo talaga sa pag-iisip din. Ano baga ang maray, bako lang sa mga negosyante, kundi pati na din po sa satuyang mga kahimanwa. So nauso ining community pantry, kaso nahiling ka po na medyo may problemang kadikit. Kasi magayon si objeto, pero sa implementasyon, maski pa paano po na-endanger ka pa din ang buhay kang sa tuyang mga kahimanwa dahil si posibleng exposure ninda duman sa COVID-19. So sabi ni, ano ba ang pinaka-maray, pinaka-safe na gibukon? Since iba po kami sa member ni and officer ni sa Kamsor Chamber of Commerce and Industry, na talagang pag-igibo po kayo ng mga online programs para sa samuyang chamber. Iyan po si Executive Vice President for Membership, Carl Malasarte. So naisip niya, ma'am, pwede naman kasi may Muramart tayo. And iniman pong samuyang President, syempre, merong babaeng presidente po, yan kang Kamsor Chamber of Commerce and Industry. Talagang dakla ang pagmaawat na makatabang sa tuyang mga kahimanwa. So napagkasurunduan, sige, anong yata diita pagpartneran si Muramart, ito pong sa tuyang delivery app, and ini pong Kamsor Chamber of Commerce and Industry para makapagtao po mani kaning community service na inina. At least, makatao kita na siya dikit na pagkakan po sa lamesa kan sa tuyang mga kahimanwa. Kaya namundag po ang inaapod na CSCCI Muramart online community pantry. Okay, so paano ni ma'am, paano ni ma-survive? Takadak lang kan community pantry day na tagal. Although ang kapasidad kan member kan yaon sa chamber, data pwedeng questionon. Pero sa tansya po nito, magpirang simana daw o bulan na magpapadagos-dagos ang sa indong ayuda? Si Pig target ni po mo yan, 7 barangays na muna. So siguro mga sarong simana. Pero nangangapo din nani kami and siyempre nagpo-post na din kami duman sa mga may dakulang puso para sa satuyang mga kahimanwa na itong iba nga ni nagigibo naman sa dirinindang community pantry. So pwede man po kitang makipagtarabangan, si gustong mag-donate, welcome man po sa muya, welcome maray ang ano man na donasyon, cash man yan o pagkakanda. So sabi ko nga ni po, igwana ning nag-donate sa muya ning nagkakatirang food packs na isinali ni Mantulos po duman sa Pigpanauta. Kasi ang sustainability kang sarong programa, kapag ka may mga nagsusuporta po, medyo halaba din siyempre ang magiging buhay kay ni. Kasi sabi mo nga ni po, matatawaran ang kakayahan ng mga yaon sa Kamsor Chamber of Commerce and Industry. Pero talagang maabot ang panahon na kung mayo yung suporta, mayo man yung ibang madonar, mayo ibang makikipag-partner, talagang mapapapundota po ini. And si objeto tang mataanan, halos gabos na mga kahimanwa, kadigi sa Kamsor na nangangaipo, medyo mabibinbin din po kapag kakulang ang satuyang funding. Okay, paano pala nini ma'am? Sisayan mabibinipisyohan ka paano pagpili sa online? Actually po, itong mga ma-download lang kang Muramart app, po ito ang inot na natataanan ng benepisyo. Kasi may choices po kita duman. Ang choice A ni, po yan itong food pack. Ang choice B, ito pong anti-COVID items. And then igwa kami ng choice C,
ito po yan mga vegetable seeds. So ang nabibenepisyohan ka iniyo po, halos gabos na kahimanwatan na ma-access duman sa Muramart. Paano po ma-identify din itong mga poorest of the poor or itong mga senior citizens, PWD, o itong mga mayong access sa tuyang Muramart app? Nakipagtarabangan po kita sa mga barangay kung saan maduman po ang Muramart para taanan din po kita ng asistensya sa pag-identify. Sisa itong mga tao na mas tataan ng taparin ng prioridad kang programa pong ini, pero mayo talagang access sa Muramart app. Kasi kung dainan ita taong maggamit, or baka mayo siyang cellphone. So, dako lang bagay po na bago po kami nalaog sa sarong barangay, kinakaulay din po ang kapitan particularly, or kung sisay na in-charge na officers na yaon po duman sa indang barangay. Saro pa po, nag-welcome din po kita katong mga text messages na nire-request. So, pigmo-monitor po yan kang samuyang staff. Sige ma'am, salamat naman rin ma'am. Mapasisa ka na, medyo dakol po ko ta kaming hapot, kaya lang medyo bitin na po kita sa oras ma'am Annabel. Siso po. Dakol pa kitang aldaw man po siguro na mapapag-ulayan ta pa ini. Sana nga ni, nangangapudan po ako duman sa mga naghihinanyok na gusto pong magsuporta o makipartner sa Camsur Chamber of Commerce and Industry and Muramart para po sa pinaka-primerong online community pantry. Remember po, inilang ang online community pantry na primerong tigkondisir kasi po para po ini sa seguridad kan sa tuyang mga kahimanwang nangangaipo. No contact delivery po kita. Sige ma'am, thank you very much ma'am. Good morning. Thank you po. Okay po. Good morning po. Thank you. Okay, yan mga tugang si Mama Annabel Toy, partner. Sa maray na proyekto, maray na kaisipan na partner. So, congratulations sa Camarines-Sur Chamber of Commerce sa pagkakaisip kaining ibang klaseng community pantry. Partner, bago kita magpaaram, gusto ko muna paabutan ng pangungumustahan. Igo dyan din barangay sa Tinambak na makusugo na maray sa tuyang sa tuyang signal. Perming nagdadarangog sa Satuya Aral daw. Ay lalong-lalo na ang reyaon dyan sa barangay Pantat, Tinambak. Yaon siningning sa kaan sayang mahigos na agum na si Kagawad Unyo Tadeo. Asin siyempre kay bahan man ang namamayo ka barangay na si Kapitan Bilinso. Ano partner, man-rapol kita? Iyo partner, pero iyo kadikit pang mautang kitang kadikit na minutos. Sige, pwede na po ang rapol. Liwat po ining promo dara sa Satuya kang Cabral Bicolandia Supermart saka kan Rice Coffee. An maswerte pong nabunot ngunyan aldaw. Iyo po si Emerson Paraiso kan Zone 1 Dahilig Gainsa, Camarines-Sur. Okay, congratulations. I-claim na lang yan digdi sa studio anytime. Liwat po, ang ngaran Emerson Paraiso. Congratulations. Sa pagikan raffle na yan na partner, maluway-luway na kita. Kaya mananta sa Lado Technical Ferdinand Losada. Kami po ang sendong mga nakaibanan. Iniman po, si Ervin Borja, nagpapasalamat kan sa indong paghinanyog. Iniman po si Ron Enon, ng tabayanan si SM Olive sa programang Bangon Banwan. Nagraragugno, magkaangkas, riding in tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kan sala, asin maumaw kan tama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin